Bekkunore juju. Te pattoro suru. Te ami ecche de Savitribai Phule University. Te Sunil sir-e te ekkunu hobo ei university ano bepare. Te arekbar bekkunore juju aro pattoro suru. Just in brief. Hi honde ami iyot je agi, iyen olode hi nang hoi bortomane Savitribai Phule University hon. Te ei university olode bohut age mane establish oye. Age mane ami hobor pei Indian sadin 1947 ot oye. Te ei university olode hi nang hoi se 2 bojor porendi baneyon, mane India independent ona 2 bojor porendi, that is 1949. Te jekke nahi iyen establish oye, sekke university nangan olode University of Poona. Te iyen olode hi nang hoi rename guri ai 2014 Savitribai Phule University nange guri. Sir-e do tomare hoye university ano nangan hi nang. Iyan mane 1949 ot do mane University of Pune nang elo. Te tar poredi mane iyan Savitribai Phule University 2014 sekken baneyon. Te Savitribai Phule tumi tare Changma noi pare no sinibak. Te ei milebo olode sadharon mile noi. Te olode 9 bojoro mane olpo boyejot tar mela oyede Mahatma Jyotiba Phule loge. Te tar poredi tara je mane ta nekkode ekka ekka lega sikke, tara je dikkon tara jatto ba tara huri haje thi manuchun mane hub dugi, mane duk hotte guri agon, mane gurib dukke. Te ajol tara karonan sukkende ogyan ona karone mane lega pora no thana karone tara mane hub dugot pucchon, dugi agon. Manje tara ugure raj gotton. Senotte dinang moge tara somajjore mane lega sigebatte, lega puribatte tara ham mane start gocchon. Te tar poredi jekkene je somoyot tara lega sigana start gotton, se somoyot mane iye jat iye mani dak, mane sigon dangor mani dak, te milebore lega pora no didak. Te ibe Savitribai Phule, te olode mane manjore lega sigebatte jadi diyan sari pinine. Ekkan sariyanot mane manje gu mela don ba pani pele don, mane salon pani inin hajor mela don, honde tui ama dhormo biruddhe jelloi. Karon tui milonore sigon jattonore lega segor. Te siyan hissu no sinei sojjo gurinei guriyo te je mane lega segeye manuchunore. Te senotte mane ta nangan dangor oye, te tara don engoge. Manjore lega poriyon, lega segeyon siyan noi. Aro je rani mile agon tara somajot do, ama Changma somajot do mane rani mile one je neglo paron. Hintu tara somajot loi no attak. Rani mile onore jeda bade jale dak, nole sul mori didai, hona bidire boji thak, nadi thodak. Siyani aro mile po idu do mane ama idu Changma one do morottune daba thenga donde mile onore. Te tara somajot hi olode? Tara somajot olode iye. Ei tara somajot mane mileune daba tenga di pande morottore ekkur ekkur ek di tenga. Ei sonotte mile po ole mari pelan. Aro ek dagi mane jarbo po ole jarbo po mari pelan. Po bajole mileunore mari pelan. Sigunore bajibatte tara mane bal hatya goro mane siyan baneyon. Je rani mileunore aro jar bap mane siguronore iye don. Ebe do somajot te iye bohut dol ham guri jiye. Lega pora nei. Hintu je chesta gocche, chesta gurinei pacche. Te tattun amar sigibar ekkan iye agede. Te do tara jattore sigebatte, lega puribatte, ham guribatte, manjettun gu mela heye, mogor mela heye, mane tara maribar siyon. Tar je monobolan baji roye. Te ekku ama Changma somajot do agon, leader agon, tara ham goron. Ekka ekku mane bodnam pele, ekka ekku manje jimba hole, sittun mane tarar mon bhangi jai. Jadotte mane ham guribar no sebak guri, no guribak guri hon. Sittun amar ekka sigana dorkar age. Te do lega pora nei guriyo ta jattore, ta somajjore settoman unnoti guri di pacche. Te ama Changma somajot ekku mane bohut pora bola manuj agon, gyani guni manuj agon. Tara mon gorle ama Changma jattore sikke andoi bohut mujungot neje pariba. Siyen hobar agede ai. Patturu tu. Te sir, tui hi hobar sebe ecche? Mane, jekke jekke ami Savitribai Phule history jodi puri de oi, sekke mane ekkan mane motivation ba hina encouragement ejede olode women education mane promote goron. Te bekkune hobor po, ama somajot hina hoi bap ma une hi hon, mile bile hoddur lega pore. Te mile bile hina hoi poriye gorot jan, te hina hoi mane tara ugure tenga poje horja gorana mane waste of money sinik guri ama Changma bap ma une mane babonni ai. Ikko do siyen prai homi jalloi je women education se bepare mane ekka tar important an buji patton ba hobor padon, sene ekkana homi jalloi. Te sene mane hina hoi amar somajot mane je equality age, je morottunore mane hina hoi je education provide goron, sen milegunore dena dorkar. Te arokkan hoda se loge example dim mui, for example, ekko poribarot mane hina hoi morot ekko, ji ekko age. Te morottore do nole hina hoi ekkan private school-ot dibakkoi, dol jiyot nahi education provide goron. Te milebore do nole government school-ot thobak. Senikkeyo onek mane example dega jai. Te mui mone gorong enikke ikko somoyot mane mileuno education ano equally important, je morottuno education an mane hina hoi consider gora jai. Sene mileuno education ano promote gorana dorkar, bap ma ok, hina hoi, je bhei ok, bekkune mane hina hoi mile mileunore mane dol dol hinang hoide sikke dena dorkar, hinang jaddur pare jaddur puribar iccha thai, jodi hinang hoide parents-unor jodi capacity thai oi, tarare mane hinang hoide encourage gorana dorkar, saddur hobar sange. To thik age, te ei university anot do Bangladesh-ottun o bohut mane mile, Changma mile lega poron di. Tara Bangladesh-ottun mane idu tara bap mane eri don lega puribatte. Hintu je ama Arunachal, Tripura, Mizoram, ami Sangotorottun nigilibar ami dore, indi undi jebar. Te iyot lega pora ek dagi mane graduate oyon, graduate ona poredi bap mani mane hub pressure goron, huddur puridi ar mane bojagoi. Mane buro ole sala no jebe, mane gorottun ekke mane negativity an start oi. Ekkunu hodo sele ami je ta mujungot age, te mile amare bahut inspire gore. Te mui ikkunu hobar sangotte mane ikko morodore jodi lega porede oi, siyot oi pare mane te gai gai lega sigibo. Mane te do ham guribo, binne jebo, bille ebo, posa banore sok somoi dibar time no pebo. Hali ikko milere jodi lega porede oi, amar do Changma somajot bek bak milegun gorot than. Te ei for example ama gorot ba ma tara do bej lega no sigon. Ba do mane class 2 pocche mane hoyek din jeye. Te ma do mane indi undi je iyorinei duge hosto 5 pass gocche. Te example an olode te class 5 pass gocche, te ami jekke sigon elong sekke amare ak bangi di pacche, mane sigoran ajol amare goran doro guri di pacche. Mane oi pare class 5 poredi amare sigedi no parleyo amare ajol te goragan KG 1, 2, 3 mane ak bangi di pacche. Hongotte mane ma judi class 5 pass no odo ba ma judi lega no sigido oi pare ami ecche ama je paj beibo nagi mane jodottor je jiguri pare mane upojukto obar pode ami adi. Karon olode iye gorot amar ikko sikkotta ma te bej sikkotta no ole ekka ole mane sikkegan peye. Senotte te sikke important an bujinei amare ak bangedi poreye. Senotte ami mujung ak bujir. Te mui hobar sangotte ikko milere judi lega segode oi, tar mane bego bek puro generation to generation mane lega sege para. Esen hobar sambe ai. To hi hobar sebe sir? Sir, totally agree gorong mui, tui jiyen hole siyenotte. Te sir-e tar je bap ma agon ta example an dilo. Te siyen ekkan biret hina hoi ekkan motivation ba encourage lobar age siyenottun. Te sene je sir-e holo, mane hina hoi mileunore sikke dena dole dale, dol sikke dena. Te tar importance an bujine buji mane hina hoi se jinisano ugure ham gorana mui mone gorong ai. Thik age, sir. Te aro ami do Buddhist, no? Changma Buddhist-unot Bhagwan Buddho do bego pulle te, iye, morottun ole mileunore mane sikke di, mane Buddho agedi ba Buddho poredi yo hono mane dhormo guruye mileunore mane equal right didak no san. Hintu Bhagwan Buddho te mileunore mane bhikkhuni songot anye, mane upasika songot anye, tarare mane sikke di, te honodin no hoi mileunore sikke no do, pore ebak hen ten. Te siyen bujinei ami jekke Buddhore mani, Buddhore puji, Buddho je hodai hoi, je hodai hoye, se hodai amar ada poribo gyanan. Ajol gyanan ole bekkune dugottun mukti o paran. Te gyan ikko pebar ole ekkan remark olode sikkegan. Te ami university icche jokke senotte ami sikkegan duninei hoda hor. Te se poredi ama Sunil sir-e hi hobo na? Te sikke no bepare do bekkune hobor po je. Sikke olode hina hoi hottoman ikkunu importance. Te sikke ikku judi no thele oi, mane hina hoi songsaro bisoye hobor no pai homme ai. Te sikken judi thele hina hoi sok por, duniya songsarot hi soler se jinissani bekkani hobor pai. Te especially ami olode ama somajjo bisoye hoda hotte. Somaj, ama somajjot hitte hina hoi sikken bohut hom. Te ikkunu ami judi sele bana ama hina hoi Arunachalot mane je posabaun agon, tara hina hoi 10 pass, 12 pass, sedur song goronne. Se porendi hina hoi company ham join goron, iyen iyen ham goron. Te mane hina hoi sikken mane settoman importance no dedon. Te sene hina hoi don ole 100 jonottun ami graduate po don ole hina hoi pach jon ba 10 jon pede. Te senik guri mane hina hoi amar jatto tole jebo. Te jekke nahi ami sikken importance dibong, jekke nahi hina hoi 100 jonottun hina hoi 90 jon ba hina hoi 80 jon jokke nahi sikkito obak, graduate obak ba post graduation guribak ba higher hina hoi education lobak, sekke mane hina hoi ama somajcho ugure jebo. Te jekke nahi somajcho ugure jebo, sekke hina hoi ama somajcho hina hoi goda flourish obo India-t ba hina hoi world-ot. Te sene hina hoi sikken important dena hub proyojon age mone gorong mui. Te eddur oi. Thik age, salen. Ekko tara juju.